C'est une bien triste nouvelle que Lou Doyon a annoncée sur son compte Instagram samedi 6 janvier. La fille de Jane Birkin a révélé la perte d'un membre de la famille cher à son cœur et a publié quelques clichés du bel enterrement qu'elle et son fils aîné lui ont réservé dans le jardin de leur maison. La suite après la publicité le 16 juillet 2023, Lou Doyon a dû faire face à une perte douloureuse, celle de sa mère, Jane Birkin. La chanteuse s'éteignait, à l'âge de 76 ans, seule dans son appartement parisien des suites de nombreux problèmes de santé. Lou Doyon lui rendait alors cet hommage lors de ses obsèques en l'église Saint-Roch, à Paris. Il y a Roman et moi avec le lapin à l'avant de la camionnette du dépanneur, qui rigole que tu aies pu penser que la Méhari sans fenêtre tiendrait l'averse sur l'autoroute en plein hiver. Il y a toi qui me fous la trouille en partant à Sarajevo sous les bombes, parce que tu dis que j'aurais honte, plus tard, que ma mère n'ait rien fait. Après une année 2023 compliquée donc, voilà que celle de 2024 commence mal pour Lou Doyon et sa petite famille. Sur Instagram, elle a annoncé samedi 6 janvier, avoir perdu un être cher, un membre de la famille à part entière, son fidèle compagnon depuis 12 ans. Gustave, que la tribu surnommait Gus, le chien et animal de compagnie de la famille depuis plus d'une décennie, s'est éteint le 5 janvier dernier comme l'a annoncé la maman de Marlo et Laszlo. La chanteuse a posté plusieurs clichés en story Instagram, voire notre diaporama, sur lesquels elle a tenu à rendre hommage à son chien avant de conclure, en guise de consolation, qu'il avait désormais rejoint Jane Birkin. Elle écrit en anglais « Tu es avec ma maman maintenant ». Un long sommeil en légende de sa publication sur Instagram, la compagne de Stéphane Manel écrivait, toujours en anglais, « Mon bébé d'amour, adieu petite ombre. On te remercie pour tout. Nos cœurs sont brisés ». La maman de 41 ans décidait ensuite de rajouter quelques mots issus d'un poème d'Emily Dickinson intitulé A long, long sleep, soit en français, un long, long sommeil. Lou Doyon cite donc cet auteur qu'elle affectionne tant et dont elle a signé la préface du recueil intitulé Poésie, d'Emily Dickinson, illustré par la peinture moderniste américaine, paru aux éditions Diane de Cellier, pour rendre hommage à son chien décédé. Elle a posté plusieurs photos dont certaines d'elle aux côtés de Gus mais aussi de Laszlo, le petit dernier de la famille avec leur chien. Plus triste, elle a ajouté des images de l'enterrement de l'animal de compagnie dans le jardin de sa maison avec l'aide de Marlo, son fils aîné né de sa relation avec le musicien John Ulysses Mitchell. Stéphane Manel, le compagnon de Lou Doyon et père de Laszlo a, lui aussi, tenu à rendre hommage à Gustave. Le dessinateur a posté un dessin du chien avec un très joli texte en guise de légende. Adieu Gus, dieu grec, divinité inca, esprit japonais. Tumbleweed dans le désert, vent dans les sables, débute-t-il poétiquement. Et de poursuivre avec humour, nous avons tout projeté sur toi. Un soir tu étais l'amant Kalsoum dans un Caire interlope, le lendemain tu pouvais devenir Gabin dans le rôle de Maigret, un autre jour un monstre de science-fiction. Tout était possible. Montagne de muscles et écran à fantasmes. Les enfants pouvaient avoir peur de toi dans la rue mais pas Laszlo qui t'a tout de suite, et jusqu'à hier encore, adopté, ajoutait-il avec nostalgie. Et de renchérir, toujours avec émotion, tu allais squatter quand c'était encore possible le lit de Tessa en forçant sa porte. Tu convoitais en priorité les sièges avant de voiture, les canapés confortables que tu pulvérisais systématiquement, les fauteuils en tout genre. Ta devise aurait pu être « C'est confort que moi ». Le compagnon de Lou Doyon assurait que Gus n'était pas un chien normal et qu'il voulait être considéré en humain, rappelant ses sautes d'humeur et son caractère bien affirmé. La campagne t'ennuyait, tu préférais le bitume et ses bars. Au restaurant, tu espérais la chute d'une frite. En posant ta grosse tête bien lourde sur les cuisses de chacun, se souvenait le papa de Laszlo non sans émotion. Taquin, il continuait, pour l'odeur, tu parvenais à toi seul à évoquer toute une région. L'Auvergne,
Un grand plateau de fromage. Lou ne t'a jamais lâché, Marlo non plus. Tes ronflements nous berçaient. Ils vont nous manquer. Dors tranquille, concluait-il. Il va falloir du temps au clan de Loudoyon pour s'habituer à l'absence de Gus, qui leur a apporté tant d'amour. La suite après la publicité.